Tuhan, penolong dalam hidupku. Ku percaya hanya kepada-Mu. Kau pegang tanganku dan tuntun langkahku. Yesus, Kau perlindunganku. Kau Tuhan, kekuatan dalam hidupku, penolongku dalam kesesakan. Kau gunung batuku dan pertahananku. Yesus, Kau kemenanganku. Yesus, pada-Mu ku berseru, Kaulah penyelamatku. Terpujilah Kau Tuhanku. Mulutku memuji nama-Mu sepanjang umur hidupku. Terpujilah Kau Tuhanku di atas segalanya. Kau Tuhan, kekuatan dalam hidupku, penolongku dalam kesesakan. Kau gunung batuku dan pertahananku. Yesus, Kau kemenanganku. Yesus, pada-Mu ku berseru, Kaulah penyelamatku. Terpujilah Kau Tuhanku. Mulutku memuji nama-Mu sepanjang umur hidupku. Terpujilah Kau Tuhan. ruma-ruma na so pinungka ni tanganna i. Alani i sian hami hasuhuton, asa sungkun hami ma jo haradeon ni hamu saluhut ni horong ni hula-hula nami. Na parjolo ma tulang nami Silaban, hula-hula nami Simanjuntak. Nang songon i dongan sahuta nami. Tarlumobi ma di hamu pangula ni huria nami. Jadi ala naung rade do pangula ni huria, dongan sahuta, nang songon i tulang dohot hula-hula, na roha nami na gabe laksanahon ma raja nami. Jadi Iya, mikrofon, mikrofon. Jalo, jalo, parbue piri, jalo. Jalo, jalo. Horas, horas. Tulang, tulang nami Silaban. Nang songon i hula-hula nami Simanjuntak. Nang songon i dongan sahuta nami. Nang songon i pangula ni huria nami. Nunga sahat hamu tu bagas nami, raja nami. I ma na marsiala naung sada matua, sada ama, naung nami sian tonga-tonga ni bagas on. Jadi hombar di parboruon na mulai dari raja nami, partingkian on ma ulaon kompok, i ma na masuk na tua-tua, ruma-ruma na so pinungka ni tanganna i. Alani Ulaonta. Marende ma hita sian nomor 449, ayat 1 dohot ayat 2. Sai solhot tu silangmi, sai solhot tu silangmi, Jesus ingananku. Sai solhot tu silangmi, Jesus ingananku. Mual na mabaon disi, i ma inumonku. Mual na mabaon disi, i ma inumonku. Silangmi Tuhanki, i ma pujionku. Silangmi Tuhanki, i ma pujionku. Paima sogot sahat ahu i endehononku. Paima sogot sahat ahu i endehononku. Laho ma ahu tu silangmi i haporusanku. Laho ma ahu tu silangmi i haporusanku. Sai asi ma rohami, unang tulak ahu. Sai asi ma rohami, unang tulak ahu. Silangmi Tuhanki, i ma pujionku, paima sogot sahat ahu i endehononku. Silangmi Tuhanki, i ma pujionku. Nang songon i do keluarga besar ate. Nunga masuk be amang sintua Porhamertong tu jabu-jabuna. Alani i asa tauduti ulaon habatakonta. Anak dohot Tondi Parbadia, tapungka ma ulaon parmompoon on. Amen, amen, amen. Tulang Silaban. Molo di hamu na hasuhuton bolon tangkas do iboto hamu, hami na di Tanjung Bale on. Molo pe di partingkian on parjongjong nami tung songon on pe di hamuna raja ni Sihombing. Malambok pusu ma hamu. Naung dison ma uhumna. I ma pangelehon nami. Tangkas do hami tulang na ro nuaeng dison. Asa tung gok di saluhutna i marsianjuan hita, i ma pangidoan nami. Songon i ma di ho boru. Ia. Dohononku di partingkian on, dapot rohangku di tangismi. Alai ingotonmu parhalado do. Bapakmu, di ho nang sude di angka pahompu on, gomparanmu, jangkon ma i saluhutna. Bengen ma i pasahathon saput asa manaputi na uli na denggan ma di pudian ni ari. Godang dope tanggung jawabna nian, alai songon i ma huroha partingkian. Unang ditindi ulos baju tohonan. O sau. On ma ulos saput pasahatonku di ho. Ulos parpudi sian tulangmu. Hurimpu do bere, songon ganjang ni umur ni inangmi, ganjang ni umurmu 100 taon lobi. Hape borhat ma ho. Jalo ma saputmon, ulos parpudi sian tulangmon. Saput ma angka na uli na denggan tu joloan ni ari on. Ingkon songon goarmi ma di pudianmu, saut ma sude na sinangkapan ni roha di tingki di ngolum. Borhat ma ho, bere. Jala pos do roha ni tulang. Hami saluhutna na dison na paborhathon ho, gabe parsidohot do ho di surgo hasonangan i. Marhite angka ulaonmu di na sailaon na manghobasi di huria i dohot di parsaoranmu na rosu. Pinomparmi tu angka joloan ni ari on. Songon i ma nang di hamuna. Buat pahompu kami semua, tetap support mama ke depannya. Jangan biarkan mama sendiri. Dengan komunikasi itu sudah cukup sehat mama. Begitu ya, Pung, ya. Songon i ma nang di hamu na mardongan tubu na di Tanjung Bale on. I ma pos ni rohanami, sada panutan do berengkon di tonga-tonganta. Molo be di partingkian on nunga borhat ibana parjolo, padimpos hamu ma di ulaon na maria dohot di adat sarimatua, songon i di na borhat tu huta na laho pasidung ari-arina manang manuathon tu inganan paradianan parsatongkinan i. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga sahat be hupasahat hami sian tulang saput ni berenami on. Di pinomparna saluhutna, tarlumobi di borungku, leleng ma mangolu, sahat ma tu panggabean, luhut ma tu parhorasan. I ma na boi tarpasahat hami. Molo be tung ditambai dongan, tambai hita. Nga singkop be. Boha di angka ina? Ro do hami hula-hulamuna Simanjuntak na adong di Tanjung Bale on. Na parjolo sidohononnami, na dohot do hami berduka cita siala pangalap ni Tuhan di amangborungku na burju on. Sidohononnami, tong do siangkatan ni angka parjamita i do hatahononnami. Terkadang kita harus berhenti mencintai seseorang. Bukan karena kita tidak sayang padanya, tetapi karena kita tahu apabila kita merelakannya, dia akan lebih bahagia. Tua-tua i, rampan sipaolo ninna, marduduk tata. Sitaonon, sude do i sian Amanta Debata. Asa hau ni Gunung Tua, ndang hea na mardagul-dagul, sai dilehon Tuhanta ma di hamu tua, jala tumibu hamu di apul-apul. Sahat solu, sahat tu Pontian Tigaras, hupasahat hami hata apul-apul tu hamu, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami, di loloan na sarimatua na huhormati jala na huparsangapi. Dison ro do ito, ibotom, i ma di parsarimatuaon ni laengkon. Sebenarna martelepon ho ito nantoari, asing telepon ni ibotongku, nga borhat be laeng. Nimmu do manelepon tu au. Au pe bingung, borhat tu dia do, borhat tu dia ito. Hurimpu do na laho borhat manang mardalani mandapothon angka keluarga, keluarga na sian laengkon. Borhat do, nga borhat be ninna. Kan na huboto borhat, na ingkon marujung ngolu tujuan ni ibotongkon. Hata borhat do didokkon tu au. Patangkas do patolu hali hupaboa tali. Nga marujung ngolu be lae ninna. Bah. Jadi, ito, secara jujur, mulai huparlaehon laengkon, huparkeluargahon 20 taon, ndang adong hea dope parsipadohonan hata. Jondok laengku na burju on, jujur saya katakan, tidak pernah marsiusak hata. On ma. Di au pe ito, tingki na ro au jaulan na lewat, sehat do hubereng laengkon na ro tu huta. Ai ndang huboto manang dipingkiri laengkon. Na dipingkiri laengkon ninna rohangku. Alai dison silambas. Jadi mauliate ma, sai sehat ma. Di ho laengku. Nunga bongot be ho di inganan, di ruma-ruma ni na so dipauli ni tanganmu. Pos rohanami lae. Tondi ni gomgom ma sude angka pomparanmon marhite-hite tondi ni ate. I ma sidohononku tu ho lae. Selamat jalan ma di lae. Selamat tinggal ma di hami saluhutna. Jadi di ho ito. Laho pasahathon tujung sampe tua. I ma di siala naung marhite-hite di parsarimatuaon ni laengkon. Di siala ni ibotongku. Songon dia pe annon na hupasahat hami on, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim, gomgom ma sude pomparanmon. I do pangidoanku tu ito. Molo ngolu on ito, i do sai didok natuatua, ndada simak manuk sibontar andora, ndada sitodo turbuk siahut lomo ni roha. Molo lomo ni roham nian ito, lomo ni rohanta, na ingkon berengonta do nian, na ingkon sogot Natal, ingkon marjamita do nian di gareja, i do na anggo di rohanta. Alai sipasi ma songon on di Tuhanta, ate. Nah. Ini semua parjolo Tuhan do na umbotosa, ate, mengetahui Tuhan. Hami tu ho ito, i ma ulos tujung. Mangain tua. Do mangain tua. Las ma roham ito. Geser dulu, geser. Kalau sudah toki bere, ya, toki dah, biar sebentar aja. Ya, ya. Gom ma ito, sian hami hulahula, pasahat hami ma tu ho ito, i ma na margoar ulos tujung sampe tua. Anggiat ma ito, tujung ma tua. Laos sahat ma tu ho ito sampe tua tu joloan ni ari on. Ya, ya. Turun ma, turun ma, ya. Sampe tua. Pir ma tondim ate. Gomgom ma sude pomparan. Sai siap ma ho. Holong pe on hatangku na bosok. Holongku do ito. Holong do i. So tung adong di pingkor man nasib ni rohangku, kapan jolo na bosok. Berpuluh tahun au marlae berpuluh tahun ndang au ke amer siparongkatan. Nga ningku parjolo. Dari situ aja ngerti kali ya. Berarti holong itu ya. Nah, berarti ada kurang mungkin. Udah, kita perbaiki masa depan. Masa ma tu bontean, nga hupasahat hami, i ma adat nami tu ho ito. Ulos tujung sampe tua, sahat ma ito saluhutna tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma di hamuna angka amangboru nami, ala lengket do diatur hamu di partingkian on parjongjongmuna. Didok natuatua, balintang ma gabe manumundangkon sitadoan. Arimu do gabe na marhahamaranggi na mardongan tubu, asal tongtong hamu marsipaolooloan. Songon i ma hata sian hami hulahula Simanjuntak. Horas hita satu tingkos di bani inganan on. I ma na patupahon mompo hita, i ma na hombar tu adat habatahonta i. Sai anggiat ma tutu di angka ari na denggan, di angka na mangihut dope tu ari marsuhut, sai denggan Tuhan ma di hita hahipason tongtong, angka ari na tiur, asa boi talanjuthon muse i ma di adat habatahonta i. Jadi hami dongan sahuta, mandok mauliate do hami tu hamu tulang Silaban. Songon i nang hulahula Simanjuntak. Ala nunga hubereng hami tangkas dipadalan hamu holongmuna na margelleng i. Songon i ma nang tulang, tongtong nga dipasahat hamu i ma songon ulos parpudi manang ulos saput tu ianakkonmuna, ibaberung i ma amanami na hami haholongi on, amanta gurunami on. Mauliate dohonon nami tu hamu tulang Silaban dohot hamu hulahula Simanjuntak. Asa dohonon nami ma tutu, balintang ma pagabe na tinagaboan. Arinta ma gabe ala nunga tangkas hubereng hami hamu marsipaolooloan. Songon i ma tutu di halak inang, inang, tangiang do inang sidohonon nami tu hamu songon na nijamitahon ni amanta guru on. I ma tangiang nami inang, ganjang ninna bulung ni tobu, marbanemare dung batua. Sai saut ma inang tangiang nami tu hamu, leleng ma hamu mangolu. Sai tongtong ma sahat hamu tu na saur matua. Ima tutu. Ujungan nami ma hata nami, sahat ni solu, sahat tu bontean Tigaras, toho ma di rondang di bulan. Leleng ma hita mangolu jala gabean, tongtong diramoti Tuhan di hita on saluhutna. Boti ma. Hasuhuton naung dipangido hamu sian hami na laho paampuhon ulaonta di partingkian on, ba nunga marliat-liat be hata. Di hata naung pinasahat ni hulahula raja i Simanjuntak songon i nang natuatua ni huta. Tung dipos do dihatahon nasida. Jala nunga disaksihon nasida, naung dos saluhutna. Naung Sahat saput, ima ulos parpudi tu anak pinogos nami, bere nami, Ompung si Felicia Doli. Jala naung sahat tu ujung mangait tua, tu borungku, na pinasahat ni ampara sidoli nami Raja Simanjuntak, tu borungku Ompung Felicia boru. Sahat hata na uli saluhutna, naung dipatota, dipadimpos natuatua ni huta. On pe ala hata pangampuon nama laho pasahaton nami. Marudut angka ulaonta. Nunga tota saluhutna. Boi marture i, songon na hudok hami nangkiningan, na rap do hita pature. Asa hata ni pangampuon pasahaton nami, turtu turtu ninna duhur, tio tio ma inna lote. Hata naung dipasahat ni tulang hulahula songon i natuatua ni huta. Sai unang ma muba, sitongka ma na mose. Ima tutu. Asa jumolo 17 ma jumadihon 18. Hata pasugabe, tangiang pangidoan sian tulang hulahula natuatua ni huta. Ampuonmu ma antong. Hot martonga ni jabu. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Ba nunga sahat be ulaon parmompoon. Di naung masuk paompoon hami bere nami on tu jabu manang rumaruma saut pinungka ni tanganna. Jala nunga hupasahat hami saput, dipasahat ampara sidoli tu ujung. Sahat hata na uli. Leleng ma hita mangolu. Sude ma hita manjangkon na uli na denggan. Sidok boti ma hami, ampu hamu ma na uli, ampu hamu ma na denggan. Ulaonta, ima ulaon mompo di naung masuk damang on tu rumarumana. Raja nami, tulang nami, Raja i Silaban, nang songon i hulahula nami, Raja i Simanjuntak. Huhilala hami do, raja nami, holongmuna na margelleng i. Di naung sarimatua tutu nion ama nami on, ro do tutu hamu tu bagas nami on, nangkaning tulang dipasahat hamu, ima songon ulos parpudi tu beremuna on, ima ulos saput. Tangiang pangidoan ma tong tu Amanta na martua Debata, asa anggiat di pudian ni damang on manaputi na uli, manaputi na denggan ma on tu saluhut pinomparna. Ima tutu. Nang songon i ma di hamu hulahula nami Raja i Simanjuntak, dipasahat hamu nangkin ulos tujung mangait tua. Tong ma tong tangiangmuna tu Amanta na martua Debata, asa anggiat di pudian ni amanguda nami on, asa manjujungkon hagabeon, hasangapon, hamoraon ma on di saluhut pinompar ni natuatua nami on. Ima tutu. Dohonon ma songon hata ni natuatua, raja nami. Asa turtu turtu inna duhur, tio tio inna lote. Hata gabe, hata pasu naung pinasahatmuna, raja ni hulahula nami, unang ma muba, unang ma mose. Ima tutu. Asa harbangan ma inna tong dalan tu huta, balatuk ma tong ianggo dalan tu jabu. Hata gabe, hata pasu naung pinasahatmuna i, ampuon nami ma tong hot martonga ni jabu. Ima tutu. Nang songon i ma di pangula ni huria, nang songon i di dongan sahuta, tong ma pasahat hami mauliate godang di haroromuna, raja nami. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaon mompo ni damang on, asi ma roha ni Amanta na martua Debata, dipasahat ma tu hita saluhutna panggabean dohot parhorasan. Ima tutu. Jadi pangidoan nami, raja nami, sidung. Taujungi ma ulaonta, martangiang ma hita. Diparhatopot roha nami do ale Tuhan, balga ni holongmu, gok asi ni roham. Di pargok ni mata ni ari on na didongani Ho hami, dituturi Ho ale Tuhan. I ma di na mangulahon ulaon nami adat parmompoon di sihabatahon nami, jala na so maralo tu lomo ni roham. Jala dipungka naposom do ale Tuhan ulaon nami on, marhitehite hata ni hatami ale Tuhan. Na ro Jesus Tuhan nami, pasahat hami somba elek nami. Ala asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani, mangaramoti huhut na mamasumasu hita on saluhutna. Amen. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Allah yang baik, Allah yang mengasihi kami, ya Bapa. Bersyukur kami pada pagi yang indah ini, Tuhan. Engkau yang mengajar kami lewat firman-Mu, agar kami tetap mengucap syukur dalam segala hal apa pun yang kami hadapi, ya Tuhan. Supaya kami tahu rencana Allah terlebih indah dalam kehidupan kami, terhadap apa pun yang sedang kami alami, ya Tuhan. Bapa, di dalam Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan bersyukur. Amin. Amin. Nah, tahun ini beda, Pak. Harusnya Bapak langsung pergi Natal. Harusnya kita sibuk langsung pergi gereja. Aku sibuk ngurus keluarga gereja juga. Harusnya hari ini kita merayakan Natal. Tapi hari ini kita mengurus jenazah Bapak. Tahun ini beda Natal ya, Mak. Bapak sudah seorang preman, Mak. Bapak seorang sintua, mama guru agama, selalu mengingatkan kita untuk selalu bersyukur dalam keadaan apa pun. Natal ini bukan acara hari duka, tapi hari kemenangan. Karena Bapak telah memenangkannya. Karena kematian bukan akhir, kematian adalah awal, awal kemenangan Bapak telah menyelesaikan tugas dan tanggung jawabnya di dunia ini, Mak. Kuat. Aku sudah dibentuk sama Bapak sebagai pribadi yang kuat, sebagai anak yang pertama. Aku bersyukur punya Bapak yang hebat, Bapak yang bisa mendidik, mengarahkan anak-anaknya untuk bisa lebih baik lagi. Itu yang selalu diingatkan Bapak, kenapa Bapak selalu cerewet dan marah-marah sama kami anak-anaknya. Doa kami, doa anak-anakmu, Mak, untuk kita semuanya, untuk seluruh keluarganya, semoga Mama panjang umur, sehat selalu. Di hari-hari yang akan datang kami bisa berkumpul lagi, tidak dalam keadaan duka, tapi dalam keadaan sukacita. Seperti firman Tuhan bilang, Tuhan yang memberi, Tuhan pula yang memanggil. Terpujilah Tuhan. Itu dari saya. Tuhan berkati. Ucapkan banyak terima kasih atas kasih cinta dan kasih sayangmu yang kau berikan kepada Mama, bagi kami anak-anakmu, dohot angka pahompu. Au, Pak, angka tusi dope marbasa-basa, marsiajar dope au. Pak, molo dohonon ma do, Pak, au replika ni ompung do i. Molo dohonon anak au replika. Jadi molo replika kan ingkon 11-12 do. Molo ho nomor 11, ia au ingkon nomor 12. Ingkon boi do au siak, lobi siak ho. I do pangidoanku sian bagas ni rohangku. Jadi, Pak, Selesai tugasmu bagi angka nuaeng on. Jadi selanjutna tugas hami na marlima ma mambagi angka nuaeng on. Molo so boi be hami marlima mambagi angka nuaeng on, ndang adong artina hami gabe gellengmu on. Jadi Pak, selamat jalan ma di ho da Pak, selamat tinggal ma di hami. Nggak ada lagi yang support aku. Setiap ada masalah, bapak yang support aku. Setiap ada masalah, aku teleponnya sama mama, bukan sama bapak. Tapi bapak tahu, bapak tenangkan aku. Ya, bapak tenangkan, selalu ada jalannya, Pak. Jadi aku, itu aku gagal masuk universitas kemarin. Sampai mama marah-marah, tapi bapak support aku. Terus ada jalan keluarnya. Gagal aku sekali kerja kemarin, Pak. Bapak support aku. Pokoknya gagal, bapak support aku. Bapak tenangkan aku. Ya, di jalan keluarnya selalu, Pak. Sakit pula aku kemarin. Bapak tenangkan aku. Sampai diinfus aku. Bapak bilang, udah, semangat kau. Ya, tahunya bulan depannya bapak yang kena. Cuma satu yang bisa aku kasih. Itu jasnya bapak pakai aja. Jasku itu. Bawa bapak. Terima kasih, Pak. Sampai sekarang ini aku bisa sukses karena support bapak. Aku resign kemarin, bapak marahin aku kemarin. Tapi itu pun kupodain lagi bapak yang terbaik untukku. Kembali lagi aku perusahaan sebelumnya, Pak. Bapak larang juga ya aku. Tapi kuatkan bapak yang terbaik untukku. Tapi bapak terima semuanya. Sampai sekarang pun sudah jadi yang terbaik, Pak, menurutku sampai saat ini, Pak. Begitu juga mama, Mak. Kuat lagi saya, Mak. Tak tahu lagi aku, Mak. Habis bapak kan, bapak telepon, ini dulu, kata gitu. Kalau memang ke komandan, kata gitu, Mak, sama Rejo, sehat, Bang, sehat. Ndang mulak ho, ndang, Pak. Ekspor impor do hami, Pak. Olo, sehat-sehat ma ho, kata bapak ya gitu. Unang tano ho mulak, molo adong karejo. Tapi pas kudengar bapak sakit kemarin, itu tak yakin, Mak. Langsung pergi aku dari perusahaan. Izin ya. Diizinkan ya aku pergi, Mak. Kerja sambil online, Mak. Pengen kuantar ya bapak kemarin ke Kisaran berobat. Tapi kata bapak, tak usah kau tinggal kerjaanmu. Kerjakanlah kerjaanmu di rumah ini, kata bapak. Sehat-sehat ma kita, Mak. Panjang umur lah kita. Masih ada lagi kami bisa menopang Mama. Ya, Mak. Ini buat Amang. Selamat tinggal buat kami. Ujungna acara, lanjut ma parumaen guru. Selamat jalan ma di hamu. Dari Minggu malam lilit hita mangkatai. Hita manangis mangkatai, ya Allah. Tapi, di mana lagi parpudi hita mangkatai lilit. Dari siang pagi, si merasa amangat lagi mau baru lilit. Dung i ma hamu, suasa sahat hamu Siantar na so boi karejo muna, karejo muna inna amang. Olo amang ningku. Tapi ndang sahat dope amang di bagas nami, i ma todong pe au. Ro ma kabarina nami amang. Ia itu inang. Sehat ma inang, ganjang ma umur inang. Godang dope hami, porlu dope hamu di hami, kadang muna. Selamat jalan ma hamu. Songon i ma sian. Bapakku, tak bisa. bapakku datang, nggak bosan-bosannya terdengar boru, boru, boru. Lima kami cuma ambil borumu. Setiap ada apa-apa, aku selalu telepon sama Bapak, ketawa-ketawanya kita. Paling cerita kesedihanmu karena komunikasi orang ito-itoku ini. Paling aku bilang sama Bapak, baik, angka kedan-kedan ni. Los-los si orang itu pakai mana mau dibilang banyak kegiatannya. Oi, ma i do ate, kata Bapak e. Hari Minggu itu sebelum berangkat aku ke perantauan, Pak, masih bercanda lagi kita tentang boru, ceritanya ke Yerusalem. Masih Yerusalem ya kita, Pak. Seninnya berangkat ke betul-betul ke Yerusalem yang baru, Bapak. Pak e. Nggak tahu aku, Pak, apa yang suruh aku kemarin ke boru, bangunin kakiku apa kayak mana, Pak e. Tersangkut aku, Pak, ke rumah nggak ada lagi dirimu, Pak. Selamat jalan dulu, Pak. Jadi, Pak, Mak. Pung, selamat jalan ya, Pung. Cepat aku pulang lagi, Mak. Jangan sekolah, Pung. Yang biasa ngantar jemput aku. Jangan aku terus ini aku. Menjadi anak yang baik. Menjadi anak yang baik di depan negara. Selamat jalan ya, Ompung. Permisi ya, Ompung. Om, dadah anakku di surga. Dadah, Pung. Dadah, Pung Bolu. Panjang umurnya. Jadi, di bagasan sadari on nuaeng, di na marhabot ni roha, di marmate ni, jadi, manang bapanta. Na rohangku, marhaporseaon do hita, atau na diri hita disi. Jala porsea do hita di haporseaon ni huta ni, hutanta on. Na hutanta on. Sada pamula do ibana di huria i. Tontu sahali, nunga diboto ibana, tu dia do hata-hata ni haporseaonna. I ma tutu hasonangan i. Alani porsea do hita saluhutna. Ndada pola hita tangis, molo pe tung tangis hita, parsirangan pardagingon ma i. Alai na jelas anggo partondion i, na gabe manjalo harajaon ni Tuhan na saleleng ni lelengna do hita. I do na porlu di hita parngoluon. Alani asa unang sala hita di haporseaonta, jala unang lilu hita. Jadi on pe hita na marhahamaranggi, hita pomparan ni pucuk ni saluhutna. Na porlu di hita asa adong hita hasadaon ni roha. Na rohangku, molo bolea rohangku tu hamu, tontu sahali dilehon hamu rohangku na tua. Asa songon i ma di hamu pangidoan, di hita ompu junior, anak boru dohot bere. Inang uda niba. Inang uda, pos do rohangku, martuha do inang uda, jala hata na uli na denggan, na nilehon ni inang uda tu hami saluhutna, pomparanmu. Denggan ma i dijalo hami inang uda. Alani margogo ma inang uda, tongtong ma inang uda manasehati hami saluhutna, asa unang mago haporseaon nami, jala asa tongtong hami marsada ni roha, hita angka na ditinggalhon ni natuatua on. Alani inang uda, unang marlalo jo, ma pasingot hami, molo tung adong angka na hurang di angka pangalahon nami. Alani dos ni rohanta saluhutna. Anggiat ma dapot di hita baliga pagabe na tinogu-toguan, ari ni hita na marhula-hula hurung, gabe denggan hita marsipaolo-oloan. Jadi santabi di hamu hula-hula nami Raja Sihombing, sian hami namborumuna kan adong tolu. Jadi Siahaan, Situmorang, Sianturi ma dohot Sinaga. Na saluhutna di pangkataion on ikhlas. Tumibu tarapul di angka bahamuna, mangkilala do hami di angka parsirangan ni pihakmu. Mudah-mudahan tu joloan ni ari lam tabo ma angka na uli na denggan di hita saluhutna na marhulahula boru. Jala sada rohanta mangulahon di angka ulaonta tu angka ari-ari na ro. Molo adong hata sitambaan, tambaanmu dope Sinaga. Adong dope ra annon partingkianmuna tu hami, laho mangampori hata na uli ate. Mauliate ma sian hami, raja ni pamoruonmuna. Gabe ma sahat ma tulang. Mauliate. Pada Ompung Desi, ndang pe godang, ndang pe godang be dohonon nami. Tung pe songon angka na boi hubaen hami di parlao ni agama on. Alana saleleng on ibana do na manuturi sude angka hulahulanta. Jadi ahu sandiri pe sanga do bingung angka, wah, sonai ise ma sungkunonku angka na masa ibana, inna do mangaturhonsa sian A sampe Z. Alai ma hurang nami angka. Jadi tung pe songon annon, boha pe annon na boi mangubaen hami, i ma na pasidung ari-ari ni abang on, di pardalan ni parsarimatua on, sahat tu na taron on, tingana parsarimatua i, marboru baen on tu angka. Alai tu joloan ni ari, tong do angka, gabe panungkunan di hami, manuturi hami angka anggimu on. Ba, marsiajar ma hami di angka hurangan nami angka, sian hami pomparan Ompung Desi. Pasahat hami muse tu pomparan Ompung Freddy, sada ma. Kak, janganlah bersedih hati, Kak. Masalah kematian itu pun kita semua yang merasakan, Kak. Terutama kayak aku ini, Kak. Sabarlah ya, Kak, ya. Tengok anak-anak kita ini, pahompu kita itu, ya, Kak, ya. Buat anak kami Lambas, kau paling besar. Kaulah sekarang pengganti bapak. Tengok adik-adikmu, ya. Tengok mama, ya. Jangan sedikit pun kau sakiti hati mama ini, ya. Ya, anak kami Lambas, ya. Buat Amang, selamat jalan ya, Amang. Kado tu Amanta Debata pardenggan basa i. Di dia di hita di tingki on, hami parsonding daging. Boi rohamu angka anggingku, angka anakkonku, edaku, bereku, bebereku. Sian bagasmu ma dapoton ni on, partuat ni on. Ompung si Pale Siadoli on, sehat do hamuna. I do parjolo sidok mauliate. Songon i ma, molo adong angka hahurangan ni on, Ompung si Pale Siadoli on, tu hita angka na marhahamaranggi, dohot ianakhonku, dohot bere, dohot ibebereku, adong so tapasahat annon tu inganan na pasahat hinan i, minta maaf ma. Ahu ma jolo minta maaf. Anggo on so ahu be mangkatai, da. Nda sai manganduhung be ahu. Ndang husesali parsirangan. Alai na husesali, boasa ma ndang adong tonana. Boasa ma sahali ma sahali, intor laho. Boasa pe manganduhung ahu, na burju do. Na burju do, na kia marbadai hati da. Na burju do, walaupun pe marbadai ahu, molo so masalah. Ompung Doli, Ompung Doli Siadoli, adong so pasahat, minta maaf. Olo, daging na mate, tondimu na mangolu. Tu tondimi ma ahu pasahat, tu Tondi Porbadia, asa marsibasasaan dosa ma hita. Andorang so manggotan ho tu inganan ni pasahat hinan i. Ompung Pale Siadoli, Ompung, yang perlu bertanggung jawab, semua ada yang bertanggung jawab. Ndang tanggung jawab, ya. Saya mana bertanggung jawab, di harga saya, saya. Buat saya aja. Ahu na marsahit. Ho marsahit, marsahit. Itu lah. Ya, Ompung, ya. Songon i ma. Boleh lagi. 474, Redita 474:1. Ikut Jesus donganku, sahala na ulilu do. Tendehon, las na uduti. surga. Tuhan Yesus, inilah kami yang berkumpul di sini, Bapa. Kami keluarga besar Pomparan Ompu Julian, ya Tuhan Yesus. Mari kita sama-sama berdoa yang diajarkan oleh Tuhan Yesus pada kita. Bapa kami yang di sorga. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berilah kepada kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami atas kesalahan kami, seperti kami mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada orang yang jahat, karena Engkau mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan selama-lamanya. Mari kita terima berkat daripada Tuhan. Anugerah daripada Tuhan Yesus Kristus, dan kasih setia daripada Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus kiranya menyertai kita hari ini, besok, lusa, sampai Tuhan datang kedua kali. Amin. Shalom. Tuhan beserta kita. Mauliate ma, masuk tu acara.